정말 너무나게 상관없냐. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. 공감사에게 점주샤이. Chciałbym Was wszystkich serdecznie pozdrowić. 다 자매 괜찮은 시래 아주 예동 유지지로랴. 파마대지메기 Jak 군쉐 wszyscy 디디. wiecie, w 이게 2021 roku 그러게 말해. zmieniliśmy nazwę 남산산로와 tych zgromadzeń Arya Krzema 생각돼. z zimowych nauk na wiosenne nauki. Mamy tutaj 파마대지메기 pewne problemy z 유지 dźwiękiem, 수도 dlatego jakoś 그렇지. sprawdzę, czy 되네 słyszymy. 로잠첸 다더바도 Więc 로디 2 lata temu 유지야. zmieniliśmy tą 되네 nazwę 지지지. z zimowych nauk na wiosenne nauki. I wtedy zaczęliśmy właśnie omawiać ten temat 2 autobiograficznych pochwał Mikia Dorje. Omawiamy je od tamtego roku, od tamtego czasu. Te 2 autobiograficzne pochwały to Dobre czyny oraz pochwała Bez wytchnienia szukał. To jest jakby taka podstawa, baza do naszych rozmów, do naszych nauk. Obie te autobiografie były napisane wierszem przez Micia Dorje, więc składają się z wersów, z takich strof. Obie autobiografie napisał Micia Dorje. Kiedy spojrzymy na treść tych tekstów, to nie widać tam żadnych dat, żadnych informacji o tym, kiedy się urodził, co robił. Więc są to pewnego rodzaju inne autobiografie niż takie autobiografie pisane przez historyków. Micia Dorje skupia się w nich na swoich doświadczeniach, na swoich takich światowych i darmicznych doświadczeniach, które pomogły mu zrozumieć zjawiska, pomogły mu osiągnąć urzeczywistnienia, pomogły mu podjąć pewne zobowiązania i osiągnąć cele. Dlatego uważam, że one są bardzo ważne. Są to rzeczy, które Micio Dorje wprowadził w praktykę, wprowadził w swoje życie. I bardzo jasno i szczegółowo i bardzo wyraźnie je opisuje, te doświadczenia. Dlatego uważam, że takiego rodzaju autobiografie są bardzo ważne, bardzo pomocne dla uczniów, którzy chcą podążać za naukami guru. To są jakby takie zapisy jego doświadczeń duchowych. To sprawiło, że przypomniał mi się cytat z Drupy Kundleya, który nie pamiętam dokładnie, co pisał, nie potrafię przytoczyć jakby z pamięci tego cytatu, ale mogę powiedzieć o tym, co Drukpa Kundley miał na myśli. Otóż Drupa Kunley pisał, że ogólnie biografowie zazwyczaj są zbyt dokładni, jakby tworzyli jakiś raport z zaciąganego kredytu. W tym dniu tego miesiąca i roku wziął pożyczkę, dzięki której kupił tyle i tyle ziarna i tak dalej. Więc takie podejście jest bardzo ograniczone. To jest tak jakby ktoś zapisywał, księgowy zapisywał, ile kto pożyczył, którego dnia, którego roku i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli chodzi o życie guru, to nie można podchodzić do niego właśnie w ten sposób, tak jak do jakichś umów kredytowych. Tak jak w tym roku, albo kiedy miał tyle lat,
to studiował z tą osobą i to wtedy zrobił to i tamto. Jeżeli to był jakiś wielki lama, to dał konia swojemu nauczycielowi. Jeżeli był mniejszym lamą, to daj mniejszego konia albo źrebraka, albo oddał mu tyle i tyle pieniędzy, albo tyle, w taki sposób się mu odwdzięczył i tak dalej. Nie ma potrzeby pisać tego rodzaju szczegółów w życiu wielkiego lamy. To nie jest biografia, wtedy to nie jest biografia duchowa. Jaki to ma sens dla uczniów? To jest tak, jakbyśmy my pisali w pamiętniku, w tego dnia zjadłem to czy tamto, a potem wieczorem zrobiłem taką kupę. Druk Kunley tak pisał. Przecież to jest śmiechu warte. To nie ma sensu. Na tym nie... Biografia duchowa guru nie powinna się ograniczać do tego rodzaju zapisów. W Curpu były też takie pamiętniki. Ktoś spisywał wszystko, co robiłem danego dnia. Okej, z pewnej perspektywy jest to jakieś ważne, tak? Czasami też pisałem pamiętniki. Na przykład miałem taką audiencję z tymi ludźmi, widziałem się z takimi osobami, mówiliśmy o tym czy tamtym. Albo jest taka tradycja, w której zapisuje się wszystkie dary, jakie się dostało danego dnia. Więc ta osoba przekazała tyle i tyle pieniędzy, albo tyle i tyle ziaren, albo tyle i tyle mięsa. Więc czasami chyba jak nie wiadomo co napisać, to się pisze tego rodzaju rzeczy. Czasami przyjeżdżali ludzie z zagranicy i przekazywali jakieś różne rzeczy, których nikt nie wiedział nawet jak się nazywają, co z nimi robić. Więc to wyglądało wtedy bardzo zabawnie w tych pamiętnikach. W takich pamiętnikach zapisywało się właśnie te wszystkie dary, kto je przywiózł, gdzie one później trafiły, do kogo i tak dalej. Ale kiedy mówimy o życiu duchowym guru, to tutaj przecież nie chodzi o zapis taki historyczny, faktograficzny. Chodzi o to, aby tego rodzaju biografia wzbudzała wiarę i zaufanie w umysłach uczniów. Aby umysły ludzi, którzy czytają tego rodzaju biografie, jakby miały więcej wiary, aby były zdolne do czystego postrzegania tego guru, aby wzrastało w nich przekonanie i takie postanowienie faktycznie podążania za radami tego guru. To powinno być takie dobre duchowe, jakby dobry duchowy wzór do naśladowania. Chodzi o to, żeby ludzie, którzy czytali taką biografię, chcieli za takim guru podążać, chcieliby osiągnąć takie same rezultaty, takie same doświadczenia i w związku z tym taka duchowa biografia powinna brzmieć zupełnie inaczej. Więc te dwie autobiograficzne pochwały są właśnie przykładem tego rodzaju biografii duchowej, która ma pomagać, ma przynosić pożytek czytającym je osobom, również czytającym w przyszłości. Nasze nauki będą trwały do 8 kwietnia, prawda? Być może, że je trochę przedłużę. Ale najpierw myślałem, żeby je przedłużyć, ale w Varanasi się robi coraz bardziej gorąco, więc osoby, mniszki, które tam biorą udział w Arya Kshema, będą miały problem z przebywaniem w tym miejscu dłużej.
제자당 순수의 계시 지주 Mniszki przybyły tam z Butanu i wielu innych miejsc, gdzie nie jest aż tak gorąco, które są chłodniejsze, więc one nie są przyzwyczajone do takich temperatur. Więc się zastanawiam, czy może żeby przedłużyć te nauki, może powinienem je nagrać, czy jakoś tak. Może jak wrócicie do swoich klasztorów, to ja będę kontynuował te nauki. Jeszcze się zastanawiam nad tym, jak to zrobić. Tak czy inaczej, chciałbym, tak czy inaczej, to już jest 3. rok, kiedy nauczam tych 2 tekstów. Chciałbym je w tym roku skończyć. Wygląda na to, że to jest, bardzo by było dobrze, gdybym w kolejnym roku przeszedł do innego tematu. To zajmuje zbyt długo, te nauki, dlatego chciałbym je w tym roku skończyć, tak czy inaczej. Więc Michio Dorje napisał obie te autobiografii w formie takiej pochwały. Najprawdopodobniej wielu z Was zna tą autobiografię Bez wytchnienia szukał, a to dlatego, że Sitoci Kijungne zawarł tą modlitwę w takim modlitewniku Karma Kamjat nazywanym Jasnym. I w związku z tym wszystkie modlitwy zawarte w tym modlitewniku trzeba było znać na pamięć. Pamiętam, że wszyscy jako dzieci uczyliśmy się tej modlitwy na pamięć i ona była bardzo trudna, ponieważ jest napisana dość trudnym językiem. Więc nasz nauczyciel musiał wielu z nas jakby rugać. Niektórzy byli dość mocno bici za to, że nie byli w stanie zapamiętać tej modlitwy. Przychodził z takim kijem. W Tybecie się tak właśnie robi. Jest wiele przedmiotów tortów w Tybecie używanych przez nauczycieli. Tak czy inaczej, myślę, że tą modlitwę znacie lub słyszeliście już o niej, natomiast dobre czyny znajdują się tylko w dziełach zebranych Michio Dorje. Większość z Was najprawdopodobniej nie znała ich wcześniej. Więc czym są dobre czyny? Myślę, że już o tym mówiłem, ale może powtórzę, że dobre czyny to jest tekst zawarty w 37 strofach, zaś pomiędzy nimi 33 kończą się takim refrenem. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. I dlatego ta autobiografia jest nazywana Dobre czyny. Więc można się teraz zacząć zastanawiać, co tak naprawdę, czym są dobre czyny, co rozumiemy pod słowem dobry czyn. Więc akurat w tej autobiografii mamy 37 strof, pośród których 33 właśnie kończą się tym refrenem. Mam to za jeden z moich dobrych czynów. Pozostałe strofy zaś to są te, które na początku zawierają zobowiązanie napisania modlitwy, na końcu zawierają dedykację tej modlitwy i tak dalej. Natomiast główna część, te 33 strofy, zawsze kończą się mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc czym jest dobry czyn? To jak to rozumieć?
Więc to są te wszystkie dobre rzeczy, które zrobiliśmy, które robimy. likbar jebam, likbar chebetinda. Likbar jebam, chebasayat karisana. Gewe chawam sangbu drobuchilya. Więc są to czyny, które są Pena dobre, które są Yinju ki szlachetne, lungsi które przynoszą kerachi mungyorota, pożytek. kerachi munghaz nungyu Na przykład jest taki znany cytat ze ścieżki Bodhisattwy. Jedna chwila złości niszczy wszystkie zgromadzone przez tysiące eonów dobre czyny, takie jak obdarowywanie czy składanie darów Buddy. Więc chodzi tutaj w tym cytacie o tym, że jedna sekunda złości czy też gniewu niszczy jakby całą zasługę zebraną poprzez te nasze dobre czyny dokonywane przez tysiące eonów. Podobnie w skarbnicy Abhidharmy mówi się tak: wszystkie trzy dobre czyny są trzema metodami oczyszczania. Niegodziwość ciała i pozostałych określona jest jako złe czyny. Zazdrość i im podobne nie są działaniem, ale trzema szkodliwymi czynami mentalnymi. Więc mówi się tutaj o trzech dobrych czynach i trzech złych czynach, opisywanych przez Buddę w sutrach, czy też trzech rodzajach dobrych czynów i trzech rodzajach złych czynów. Więc w bardzo wielu tekstach opisywane są dobre i złe czyny. Więc na przykład złe czyny to są takie jak zabijanie i tak dalej. I one są wszystkie jakby więc wielkie istoty odradzają dokonywania tego rodzaju czynów, dlatego że poprzez nie, znaczy one skutkują bardzo złymi karmicznymi rezultatami. Zaś dobre czyny skutkują w rezultacie dobrych czynów doświadczamy dobrych rezultatów. Więc istnieją dobre czyny ciała, mowy i umysłu. Często właśnie mówi się w sutrach, że te dobre czyny ciała, mowy i umysłu są takimi dobrymi metodami oczyszczania. Na przykład poprzez dokonywanie dobrych działań ciała oczyszczamy swoje ciało poprzez dobre ciało mowy, oczyszczamy swoją mowę poprzez dobre czyny umysłu, oczyszczamy swój umysł. Dlatego tego rodzaju czyny są nazywane metodami oczyszczania, gdyż one oczyszczają nas z plamień, jakie pozostały w nas po dokonywaniu złych czynów ciała, mowy i umysłu. Dzięki nim, dzięki tym dobrym czynom, tymczasowo lub też ostatecznie oczyszczamy nasze ciało, mowę i umysł. Dlatego bardzo często one są nazywane metodami oczyszczania. Więc na tym polegają dobre czyny. One to właśnie robią. 다들 드링크스 바바디 아주 남달 리제만 telaya 리제 수수며 Więc dobre czyny Micho Dorje opisują 33 takie czyny. Dzisiaj zaś przechodzimy do 22. Poprzedniego dnia przeczytałem wam jakby cały taki konspekt tej modlitwy, jakby stworzony przez Sankhe Paldruba w jego komentarzu do tej modlitwy. Ten komentarz zachował się w dwóch wersjach. Jeden się znajduje w Potali, druga w klasztorze Drepung. My mamy ten z klasztoru Drepung. I to są jakby dwie wersje tego komentarza. One się trochę różnią.
다디 쉬운 주산에 남달리지에 말이야. 자외의 삽지 Więc my posługujemy się właśnie 숨요. tym manuskryptem z Drepung według, zgodnie z tym manuskryptem, z tym komentarzem. Cała modlitwa składa się jakby z 3 części. Pierwszy jest jakby pokłon i zobowiązanie do skomponowania. Drugą częścią jest główny tekst biografii i trzecią część stanowi jakby takie podsumowanie, zakończenie. Ta druga część, czyli główny tekst biografii, jakby podzielony jest na 2 części, na taką część wstępną, czyli o tym, jak Micia Dorje wkroczył na ścieżkę Dharmy, i drugą część, która stanowi jakby taką główną część, jak praktykował tą ścieżkę zgodnie z 3 rodzajami praktykujących. Czyli ta część składa się teraz z kolejnych, z tego jak praktykował zgodnie z najniższymi zdolnościami praktykujących, zgodnie z pośrednimi zdolnościami praktykujących, i jak praktykował ścieżkę dla najlepiej praktykujących. A trzecia znowu dzieli się na kolejne, czyli jak praktykował, czyli tutaj jesteśmy teraz, jak praktykował ścieżkę dla bardziej zdolnych praktykujących. Ona ma również 3 części. Jak wzbudził bodhicittę, jak medytował nad 2 rodzajami bodhicitty, i jak ćwiczył się w utrzymywaniu ślubowań bodhicitty. Ta druga część, w której teraz jesteśmy, ta druga część podzielona była na bodhicittę względną i ostateczną, i tą ostateczną właśnie omówiliśmy wczoraj. Natomiast dzisiaj przechodzimy do punktu 3, czyli o tym, jak praktykował 2 rodzaje bodhicitty, czyli jak praktykował paramity. W tym konkretnie tekście nie mówi się o paramicie prajni, mądrości. Na końcu zaś pojawiają się strofy dotyczące praktyki Mahamudry i będziemy musieli się nim dokładniej przyjrzeć. Jak rozumiem, one są jakby zamiast tej paramity mądrości. Są uwzględnione. Tutaj w tym punkcie, w tym jednym z tych punktów, jak praktykował 2 rodzaje bodhicitty, w którym teraz jesteśmy w punkcie 1, jak praktykował 6 rodzajów paramit, 6 paramit. Na początku mówi się, że było ich 6, ale tak naprawdę w tekście jest 7. Myślę, że to powinno być 7 napisane. Więc tutaj i tutaj te tekst, za szybko to poszło, nie zdążyłam przeczytać, przepraszam, ale te części również składają się z kolejnych części. Teraz jesteśmy w praktyce 6 paramit, a potem będzie praktykowanie oczyszczania umysłu i dalej nie zdążyłam przetłumaczyć. Jak wiemy, istnieje 6 paramit głównie. I teraz w tej 22 strofie Micia Dorje opisuje praktykę szczodrości, czyli pierwszej paramity. Ona brzmi tak: choć marne materialne dobra nie są majątkiem, który dałoby się zawłaszczyć jako mój. Zrozumiawszy pustość własnej istoty z myślą o swoich matkach, zebrałem nieprzebrane góry wszelkich niewyobrażalnych skarbów.
Mam to za jeden z mych dobrych czynów. 다 저지디래야 삼삼직 승제를 쉬나 야고도 삼 쟁도 따이네디 가장 오만에 승제를 쉬야를 조매비 인지산에 Czasami jest dobrze 양카제 승제 겹 카제 승제 omówić taki tekst słowo po słowie, 승제 쉬 먹어 ale ja tego to zazwyczaj nie robię. 다제라야 Więc ponieważ zazwyczaj tego nie robię, tutaj też nie będę tego robił. 미규도 지기 건범나로래야 미규도 남달라 라베 티사죠 Ale chciałbym pomówić o praktyce szczodrości i o tym, jak Misia Dorje ją opisał. 진속이 진벌라 수업에게 Więc w tekstach, różnych innych tekstach mówi się o tym, że, mm, że po to, aby pewne działania, które dokonuje Bodhisattva, takie właśnie jak praktyka szczodrości, stały się przyczyną przebudzenia, stały się ścieżką prowadzącą do przebudzenia, one muszą za swoją podstawę mieć względną bodhicittę i ostateczną bodhicittę. To znaczy ona musi przyświecać tym czynom, ona musi towarzyszyć dokonywaniu tych czynów. Szczególnie chodzi tutaj o ostateczną bodhicittę, która wypływa z urzeczywistnienia pustości. Jeżeli ktoś faktycznie widzi pustość wszystkich zjawisk, wówczas faktycznie jest w stanie gromadzić znaczy praktykować tego rodzaju szczodrość, która w bardzo szybki sposób prowadzi do osiągnięcia przebudzenia. Jak to się dzieje? W pustości nie można opowiedzieć, że zjawiska są takie same albo że są inne. Kiedy widzimy pustość zjawisk, nie prowadzimy tego rodzaju rozróżnień. Nie możemy powiedzieć, że zjawiska są takie same lub różne. One są jednocześnie takie same i różne. Wtedy, widząc tego rodzaju, w ten sposób, mając tego rodzaju postrzeganie, możemy emanować niezliczoną ilość rzeczy. Możemy je tworzyć, możemy je multiplikować, możemy je pomnażać. Jeżeli widzimy, że zjawiska nie są ani takie same, ani inne, kiedy widzimy pełną pustość wszystkich zjawisk, to jest tak, jakbyśmy osiągnęli mistrzostwo tak zwanego samadhi, skarbnicy nieba. Mówi się, że niebo, czy też przestrzeń nie ma ani środka, ani granic. W związku z tym nasz skarbiec, nasze skarby również nie mają ani środka, ani końca. One się nigdy nie kończą. Więc one się nigdy nie wyczerpią. Tego rodzaju skarby, tego rodzaju bogactwo nigdy się nie wyczerpie. Ono jest tak właśnie w ten sposób podobne do przestrzeni, czy też nieba. Dlatego mówi się o tym samadhi jako o samadhi skarbnicy nieba. Więc bodhisattwowie, którzy znajdują się na odpowiednim poziomie bodhisattwy i praktykują tego rodzaju samadhi, są w stanie osiągnąć, czy też zdobyć wszystko, czego potrzebują, wszystko, czego pragną. Wszystko, czego jego uczniowie i czujące istoty wokół potrzebują i pragną. Oczywiście tego rodzaju możliwości mają tylko wysoko urzeczywistnieni bodhisattwowie. I tego rodzaju bodhisattwowie również obdarowują tym wszystkim swoich uczniów, czy też i czujące istoty. I te dary nie prowadzą dla tych istot do przywiązania, do upadku w niższe światy i tak dalej. Wręcz przeciwnie, służą im jakby pomagają im rozwijać ich własną bodhicittę. Więc tego rodzaju działanie jest zupełnie niezwykłe. Ono jest poza zasięgiem zwyczajnych istot. Czy nie byłoby wspaniale, gdybyśmy mieli tego rodzaju samadhi i
mieliśmy wszystko, czego zapragniemy, co możemy zrobić, żeby tego rodzaju zdolności osiągnąć? Jedyny sposób na to, aby rozwinąć tego rodzaju zdolności, jest teraz, kiedy jesteśmy w samsarze, powinniśmy jakby niwelować wszelkie przywiązanie do miejsca, do ciała, do wszystkiego, co posiadamy, do jedzenia, do wszelkich przyjemności zmysłowych. Powinniśmy myśleć, że one są zupełnie bez znaczenia, że są jak bańki na wodzie. One są jakby źródłem naszych wszystkich problemów. One przypominają miód na ostrzu noża. Gdy mamy bardzo ostry nóż, tak, bardzo ostrym, kiedy posmarujemy ten nóż, to ostrze miodem i spróbujemy je zlizać, wówczas możemy się skaleczyć, tak? Możemy przeciąć sobie język. Więc kiedy spojrzymy na wszelkie przyjemności i dobra samsary, te wszystkie bogactwa samsary, one są w pewnym sensie słodkie i bardzo przyjemne i bardzo miłe, ale kiedy zaczynamy je właśnie zlizywać, czy też korzystać z nich, to bardzo często się ranimy. Dlatego bardzo ważne jest to, abyśmy ograniczyli nasze przywiązanie do przyjemności samsary. Bez względu na to, jakie te przyjemności są, one są tylko bańkami na wodzie. Tego rodzaju rzeczy przecież nie są ważne, one są bardzo tymczasowe. Nie staramy się nawet utrzymać jakby takich baniek na wodzie i myśleć o tym, że one jakoś przetrwają, że dłużej niż chwilę. W ten sposób powinniśmy patrzeć na przyjemności samsary. Z przyjemności samsary jakby powodują bardzo wiele problemów, bardzo dużo błędów, poprzez nie jakby dokonujemy bardzo wielu błędów w życiu. Rozwijamy zazdrość, zawiść i tak dalej, dumę. Dlatego najlepiej w ogóle wyzbyć się wszelkiego przywiązania do wszelkich własności ciała, do wszelkich przyjemności ciała, mowy i umysłu. Ćwiczyć się w osłabianiu naszego ego, naszego poczucia ja. Nasze ja, jest również tymczasowe, jest również nietrwałe. Jeżeli osiągniemy mistrzostwo w tego rodzaju braku przywiązania, wówczas będziemy jak ci wielcy bodhisattwowie, którzy potrafią rozwinąć samadhi i skarbnicy nieba i wówczas możemy tworzyć tak wiele rzeczy i zjawisk, jak tylko nam się podoba. Teraz patrząc na komentarz, czytając komentarz Sangye Paldruba dotyczący tej strofy, Sangye Paldrub również pisał, że są ludzie, którzy są bardzo przywiązani do tej idei trwałości, tak? Widzą wszystko jako trwałe, nie widzą pustości zjawisk, więc starają się zgromadzić tyle jedzenia, picia i przyjemności i przedmiotów wartościowych, ile tylko mogą. Więc jakby znajdują znaczenie w czymś, co jest zupełnie bez znaczenia i bez sensu. I mówią sobie, że będą gromadzili te wszystkie rzeczy do końca świata. I robią to bez kontroli, bez ograniczenia. Jakby również ignorując wszelkie poczucie dobra i zła. Jeżeli nie dostaną tego dość dużo, to się zaczynają martwić, czy to mi wystarczy, a może za chwilę będę głodny, a może powinienem mieć więcej.
Przecież w przyszłości może mi tego wszystkiego zabraknąć, więc muszę zdobyć jeszcze więcej, więc tego rodzaju osoby tworzą bardzo dużo lęków i bardzo dużo nadziei i jakby to poczucie lęku i nadziei cały czas je ich napędza, aby gromadzić coraz więcej i więcej. Myślimy, że te wszystkie rzeczy będą zawsze nam towarzyszyć, że będziemy zawsze tacy bogaci i że będziemy zawsze z nich mogli korzystać tak, jak nam się podoba. Więc jakby jesteśmy przywiązani do poczucia trwałości. Wydaje nam się, że mamy nad tym wszystkim kontrolę, której w gruncie rzeczy przecież nie mamy. Pracujemy bardzo ciężko, bardzo dużo sobie odmawiamy po to, żeby zgromadzić tylko czegoś tam więcej i więcej. Mało tego, jakby ignorujemy wszelkie szlachetne rzeczy, szlachetne czyny. Zaczynamy jakby tracić jakby poczucie tego, co dobre i złe, co etyczne i nieetyczne. Przeciwieństwem z tego jest po prostu poczucie satysfakcji. Satysfakcji z tego, co się już ma, jakby posiadaniu oczywiście, ale bardzo niewielu, ale jednak trzeba posiadać jakieś pragnienia, trudno się wyzbyć wszystkich, czy jakieś przywiązanie, bo trudno się wyzbyć wszystkiego, ale wystarczy, ale trzeba być ukontentowanym, jakby usatysfakcjonowanym z tego, co już jest i ograniczać to nasze przywiązanie i pragnienia. Po prostu, żeby ich było jak najmniej, żeby były słabsze, żeby były... Inaczej cały czas się boimy, że za chwilę znowu nam czegoś zabraknie, że za chwilę znowu będziemy głodni, że za chwilę znowu będziemy biedniejsi. I cały czas ten strach nas nakręca, żeby gromadzić więcej i więcej. Nigdy nie jesteśmy usatysfakcjonowani, nigdy nie jesteśmy, nie mamy dość. Zaczynamy kręcić, zaczynamy szukać różnych, kombinować. Zaczynamy szukać jakichś dodatkowych źródeł na czarnym rynku i tak dalej. Byle tylko zgromadzić coraz więcej bogactwa. Przy okazji dokonujemy 10 złych czynów, niszczymy swoją dobrą karmę i tak dalej, ale co tam? Nie przejmujemy się tym. Bylibyśmy byli bogaci, bylibyśmy mieli jak najwięcej. Zaczynamy, już nie ma żadnej nadziei na to, że odrodzimy się w jakichś lepszych światach w przyszłości. To już w ogóle jakby przestaje nas dotyczyć, przestaje nas obchodzić. Ale za to mamy bardzo mocne zobowiązanie w sercu. Zrobię wszystko, żeby być jak najbogatszym człowiekiem w całym wszechświecie. Do końca eonów będę tylko tym się zajmował. To jest niesamowite, jak wiele ludzie mogą poświęcić temu celowi. Pracujemy nad tym. Tworzymy te nasze takie pragnienie, aby mieć więcej i więcej jest coraz silniejsze. Więc tego rodzaju ludzie jakby tworzą takie silne zobowiązanie, że ja muszę być bogaty i koniec. A jednocześnie bardzo często tego rodzaju ludzie na zewnątrz przychodzą do klasztoru i mówią, ja odbuduję cały ten klasztor, ja tutaj wybuduję nowe posągi, ja tutaj będę bardzo, bardzo wielkim sponsorem. Zrobię rzeczy, których jeszcze nikt nie zrobił. I wydaje się, że to jest bardzo szlachetne działanie, ale tylko z zewnątrz. Albo że na przykład, nie wiem, będę wspomagał wszystkich członków sangi tego klasztoru i tak dalej. I z pozoru tego rodzaju działanie wygląda bardzo szlachetnie, tak? Mówimy, że robimy coś dla pożytku sangi, że robimy coś dla dharmy, że gromadzimy też pracujemy i gromadzimy to całe bogactwo dla dharmy i dla klasztoru.
Ale gdzieś tam w środku jest troszkę skąpstwa, tak? A tak do wszystkiego do końca nie mogę dać, bo przecież na mnie też zabraknie. Ja nie mogę się wszystkiego pozbyć, tak? Albo dajemy coś, a potem żałujemy. O mój Boże, kazali mi praktykować tą szczodrość, a teraz co? Teraz sam będę biedował i jutro nie będę miał na kolację? Och, niepotrzebnie to wszystko rozdałem. Taki żal za to, że się coś ofiarowało, to jest jak taki ogień, który spala całą zasługę, którą zgromadziliśmy poprzez to ofiarowanie. Dlatego bardzo ważne jest, aby zaraz po ofiarowaniu, zaraz po tym akcie szczodrości dedykować to pełnemu przebudzeniu. Aby szybko to zadedykować, wówczas wówczas jakby nasze późniejsze jakby żałowanie tego dobrego czynu nie zniszczy całej tej zasługi. Więc na początku myślimy, powinniśmy praktykować szczodrość, ale potem i dajemy, a potem zaczynamy żałować tego, że daliśmy. To się bardzo często zdarza. Powinniście się nad tym zastanowić, powinniśmy wszyscy się nad tym zastanowić, a teraz podczas tej przerwy, teraz będzie pół godziny przerwy. 따당이 공원돌이야. 아니, 영미기도 지기다. Więc mówiliśmy o tym, o szczodrości, o tym jak Michio-dōjō opisywał szczodrość, jak będąc samsarze, będąc zwyczajnymi istotami, powinniśmy ograniczać swoje przywiązanie do zjawisk, do przyjemności. Powinniśmy pamiętać, że one nie są trwałe, że nie powinny jakby przejmować kontroli nad nami. Jeżeli dzisiaj jesteśmy bogaci, jutro możemy być biedni. To się zdarza. Szczególnie w tych czasach. Wszyscy mamy pieniądze w bankach. Czasami różnie bywa z tymi bankami, więc nie wiadomo, co będzie. Podobnie. Czasami wydaje nam się, że jeżeli coś posiadamy, to mamy pewną kontrolę nad tym wszystkim, co posiadamy, ale tak naprawdę nie jest. Jest taka historia na ten temat. Więc opowiem ją teraz. Więc niektóre historie z Kamu wydają się takie zmyślone, ale myślę, że ta była prawdziwa. Ona została zawarta w dziełach zebranych Michio-dōjō. Więc pewnego dnia w Dripong był pan Garpa, czyli taki Depa Garpa, taki władca, król. Więc oni byli, cała rodzina, cały ród byli sponsorami Karma Kamdzang, takich nazywali Karma Darpa. Wówczas w Tybecie, więc to były czasy, kiedy Sampadesi, ci wszyscy władcy Sampadesi byli coraz silniejsi. Więc ten pan Tsampa wysłał list do Drukpy Khonleya z pieczęcią. A to jest historia Drukpa Khonleya. Więc kiedy Drukpa Khonley otrzymał ten list, założył ubrania kompo
Najprawdopodobniej przechodził przez ten region Kompo, więc zgodnie z obyczajem włożył ichne ubrania. Więc i poszedł do lokalnego pana, do tego Garpy. Kiedy dotarł do tego pałacu, czy tam domu, w którym on mieszkał, więc pan spotkał jakiegoś dworzanina. W tamtych czasach to byli, byli tacy świeccy ludzie i mnisi, którzy jakby służyli na dworze takiego pana. I ten dworzanin powiedział Drukpa Kunlej, o poczekaj, bo tutaj są bardzo groźne psy, a ja ich nie mogę powstrzymać, więc musisz tu poczekać. Więc to były takie duże psy, prawda, te mastify najprawdopodobniej. Więc ten dworzanin powiedział, ja nie jestem w stanie ich powstrzymać, więc musisz tu poczekać, a my zawołamy kogoś, kto jakby zabierze te psy. Więc Drukpa Kunlej przeszedł mimo wszystko, a za nim szły te dwa psy. To były dwa takie wielkie białe psy, a za nimi jeden czarny. Więc Drukpa Kunlej miał te ubrania tego regionu i tam jakby częścią tego ubioru był taki duży nóż, który wyjął Drukpa Kunlej w tym momencie i zaczął i uderzył tym nożem w te psy. Dźgnął nożem te psy. Więc on pomyślał, więc on jakby dźgnął te psy, które były takie bardzo dzikie, jakby i czarnego z białym tak jakby ich głowy tak jakby przybił do siebie, jakby połączył je razem. Więc one jakby już umierały, ale w którymś momencie, kiedy on tak o ile dobrze zrozumiałam, przyłożył tych ich głowy do siebie, to się jakby ożyły i uciekły. Więc Więc on jakby przeciął te psy i połączył je później razem, ożywił. Nie wiem, czy dobrze to zrozumiałam, tak czy inaczej. Ten dworzanin był bardzo zdumiony tym wszystkim, co się stało. I on się spytał, może ty jesteś szalony, a Drukpa Kunlej powiedział, tak, jestem szalony. Nie ma w tym nic dziwnego z tym, co zrobiłem. Wiele rzeczy, które zrobiłem, które widziałem, było dużo bardziej zdumiewające, więc to wcale nie było zdumiewające. Więc on powiedział, nie przejmuj się tym, mów tylko mantry o Mani Padme Hung. Więc ten dworzanin zaczął tańczyć, recytując te mantry i śpiewał pieśń.
manistung cho dungbe kablea ene taradi zangba disi ja be nyam robuci urcie Więc ten pan, ten lokalny jakby władca też wyszedł ze swojego domu i wszyscy inni również i zaczęli tańczyć razem z Drukpa Kunlejem. ta tene jinda de tini modelia Więc jakby Drukpa Kunlej jakby ukazał wszystkie swoje jakby oznaki urzeczywistnienia w ten sposób. I o tym, jak powinniśmy rozwijać zniesmaczenie samsarą. I wtedy król bardzo był taki poruszony tym wszystkim i oferował mu klucze, Drukpa Kunlejowi, klucze do swojego skarbca. I więc on powiedział Drukpa Kunlejowi, to są klucze do mojego domu, wybierz jeden i którykolwiek wybierzesz, możesz wziąć stamtąd cokolwiek zechcesz z tego pokoju. Drukpa Kunlej też powiedział. Więc on wziął jeden z tych kluczy i pan poprowadził go do pewnego pokoju, w którym to był dość duży skarbiec. Pełno było w nim herbaty i jedwabi. Po drugiej stronie zaś leżały takie wielkie pudła ze złotem, a na tych pudłach był jeszcze jedno pudło, takie skrzynia, bardzo ciężka. Drukpa Kunlej ją otworzył. Tam również było złoto, srebro, koral i wiele innych drogocennych klejnotów. I Drukpa Kunlej wyjął to wszystko. Z jednej strony i tam był również taka stara lutnia. Drukpa Kunlej wyjął ją również. Wszystkie te klejnoty nałożył na siebie. Ubrał się w nie. I później wieczorem, gdy wszyscy już rozchodzili, a później jakby wieczorem Drukpa Kunlej oddał te wszystkie klejnoty temu panu. On mu zaczął tłumaczyć, ale ja ci to dałem, to o to chodziło, żebyś ty to wziął, żebyś ty sobie wziął. Nie musisz mi tego oddawać. Natomiast Drukpa Kunlej powiedział, nie, ja tego nie chcę. Natomiast on powiedział temu panu, ty musisz je teraz ode mnie odebrać, ode mnie wziąć. Nosiłem je przez pewien czas, ale nikt nie może ich przecież zatrzymać na zawsze. Więc ja je przez chwilę ponosiłem i zaśpiewał mu taką pieśń. Nie jestem w stanie jej teraz jakby powtórzyć, jakby przytoczyć całej. Ale ta pieśń jakby mówiła o tym, że te wszystkie klejnoty wyglądają bardzo ładnie. Ale kiedy przyjdzie nam umrzeć, to wszystko będziemy musieli zostawić za sobą. Nic nie będziemy mogli ze sobą zabrać. I tak o tym mówiła ta pieśń. Wziął tą starą lutnię i zaczął właśnie śpiewać tę pieśń, przygrywając na tej lutni.
Więc wiele osób, które było tego świadkiem, jakby miało głębokie takie duchowe doświadczenia. O czym mówi tak naprawdę ta opowieść? Więc ten człowiek był bardzo bogaty. Miał ten wszystkie skarby i Drukpa Gunlei więc oni chciał podarować te wszystkie rzeczy Drukpa Kunlejowi, ale on jakby miał pełną świadomość nietrwałości samsary. On nie był zwyczajną osobą. Każda inna osoba by to wzięła i poszła. I jakby więc on się tym jakby nacieszył przez cały dzień i później oddał wszystko. Nie tłumaczył temu panu, że nosiłem to przez jakiś czas, ale nikt nie może z nich korzystać przez zawsze. Nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego zatrzymać, gdy odchodzimy, gdy umieramy, więc nie ma sensu przywiązywać się do tych wszystkich klejnotów i do tych wszystkich skarbów. On tłumaczył temu panu o tym, że nie ma sensu nadawać znaczenia czemuś, co jest bez znaczenia. Lepiej jest gromadzić zasługę, niż gromadzić bogactwo i tak dalej. Wracając do Micho Dorje, jak już wspominałem, on rozwinął bardzo silne jakby mądrość pustości, pogląd pustości, więc on widział, że wszystkie zjawiska, żadne z tych zjawisk, żadne z tych bogactw nie są trwałe, ani nie są prawdziwe. Wszystko widział jako projekcję umysłu. W związku z czym prawie nic nie posiadał. Miał tylko kilka rzeczy tak naprawdę w życiu. Rozumiał również, że fakt, czy jesteśmy bogaci, czy biedni, jest konsekwencją naszej dobrej lub złej karmy. Więc on rozumiał tą ważną prawdę. Więc on jakby rozumiał, że te wszystkie rzeczy nie miały żadnego znaczenia, ale z drugiej strony całym swoim ciałem, mową i umysłem gromadził różne dobra, różne rzeczy po to, by pomóc swoim matkom, wszystkim czującym istotom, aby osiągnęły przebudzenie, a aby mogły osiągnąć w przyszłości przebudzenie, teraz musiały jeść i pić i mieć jakieś podstawowe warunki do życia. W związku z tym musiał gromadzić rzeczy, żeby mógł, nie dla siebie, ale żeby mógł być szczodry wobec innych. I wszystko to robił dla dobra innych istot. Nie przestawał nawet, kiedy szedł spać. Wszystko, co czynił, miało jakiś sens. Wszystko miało spełniało jakieś zadanie. Gdyż każda rzecz, której się podejmował, miała służyć innym w tym lub przyszłym życiu. Więc było bardzo oczywiste, że też musiał zgromadzić bardzo wiele zasługi w przeszłym swoim życiu. Dlaczego? Dlatego, że w tym życiu Micho Dorje nie uprawiał roli, nie miał żadnych jakby zdolności biznesowych, nie gromadził żadnych dóbr, które dawali mu innych, od razu je rozdawał, a mimo wszystko cały czas był bogaty, cały czas miał bardzo wiele rzeczy.
W tamtych czasach trzeba było być nomadem, albo farmerem, albo jakimś kupcem, żeby móc być bogatym. Micio Dorje nie był nikim takim, a mimo wszystko cały czas miał bardzo wiele bogactwa. To wszystko było wynikiem jego wcześniej nagromadzonej zasługi. A jakby wszystkie te rzeczy materialne pojawiały się jakby tak w bardzo taki spontaniczny, bezwysiłkowy sposób, tak jakby po prostu zbierał kamienie na drodze. One jakby naturalnie się pojawiały w jego otoczeniu. Jeżeli tylko ktoś się stał uczniem lub jakby asystentem Mikio Dorje, to dzięki zasłudze Mikio Dorje również ci uczniowie i asystenci również mieli pełno różnych dobrych rzeczy, które się po prostu pojawiały na ich drodze bezwysiłkowo jakby się gromadziły. Więc wszyscy mogli się jakby cieszyć tymi wszystkimi rzeczami. Co więcej, wszędzie, gdzie Micio Dorje się zatrzymywał, nigdy nie było żadnych jakby zagrożeń epidemią, nie pojawiały się żadne choroby. Wszyscy prosperowali, wszystkim dobrze się wiodło. W całym Tybecie było wiadomo, że nikt nie dorównuje Karmapie w dostatku. Wtedy to była jakby prawda, którą wszyscy w Tybecie znali. Przychodzili różni ludzie z Chin, z Mongolii, z całego Tybetu. Miał bardzo dużo uczniów, którzy przybywali z tych różnych stron. Wszyscy chcieli wszyscy przynosili z jakimiś darami. Pamiętacie, że mówiłem o tej gondoli, o tym świętym wizerunku, który też ktoś podarował, który przybył z Chin. Więc więc było wiele różnych darów, którzy przysyłali cesarze Chin, królowie Tybetu, królowie Mongolii. Więc w tamtych czasach rządził król Neudong w Tybecie centralnym. Więc oni wszyscy byli jakby zdumieni tym, jak wiele darów Karmapa otrzymywał. Tak czy inaczej. Gdy wszystkie te wspaniałości Chin, Tybetu, Mongolii pojawiały się wokół Karmapy, więc w tamtym czasie po prostu wręcz było takie powiedzenie, nikt nie dorównuje Karmapie w dostatku. Więc wszystkie te rzeczy zostały ofiarowywane Karmapie, ale on sam niczego nie zatrzymywał. W zasadzie wszystko rozdawał od razu. Nie tylko, że rozdawał, ale mało tego, byli też tacy, którzy po prostu przychodzili i bez pytania brali coś sobie. Nawet nie chodzi o to, czy Karmapa się zgadzał, czy nie. On po prostu nawet nie pytali, tylko po prostu brali coś sobie, bo co im się podobało i uciekali z tym. Do czasów, wtedy panowała dynastia Ming.
cesarz zaprosił Mieciodorże do siebie i w tym czasie, kiedy przyszli go zaprosić, to przynieśli mu bardzo wiele darów. Jest wiele historycznych zapisów dotyczących tego wydarzenia. Tych darów było naprawdę bardzo wiele, aż trudno było sobie wyobrazić. Ale Karmapa nie chciał jechać do Chin. Na co ci wysłannicy powiedzieli, jeżeli nie przyjedziesz, to my zabieramy te wszystkie dary z powrotem do sobą. I Karmapa oczywiście powiedział, okej, nie ma problemów. Natomiast sekretarze Karmapy byli przerażeni tym, jak można odpuścić takiego rodzaju dary. Nie możemy ich pozwolić, żeby oni z tym odeszli. Więc on jakby troszkę jakby przekupywał tego wysłannika chińskiego, żeby jeszcze został jeszcze trochę, albo żeby troszkę tych darów im zostawił. Istnieje wiele historii z tym związanych. Wiele z tych darów po prostu zniknęło. Różni ludzie je po prostu sobie zabrali. Więc niektóre ukradziono, niektóre po prostu przechowano w różnych miejscach. Większość z tych darów po prostu gdzieś zagubiono, zniknęło. Więc niektórzy ludzie z otoczenia Karmapy, wiele osób z otoczenia Karmapy po prostu brało sobie różne rzeczy, ale Karmapa nigdy nie miał do nich pretensji, nigdy nie oskarżał ich o nic, nigdy tych rzeczy nie szukał. Niektórzy na przykład pracowali dla Mieciodorze przez jakiś czas, a potem, kiedy odchodzili, to po prostu brali sobie to czy tamto. Inni po prostu nie mogli sobie tego wyobrazić i myśleli, jakie to jest straszne, jak można tak po prostu okradać swojego guru. Że to jest strasznie niewłaściwe. To jest bardzo złe. Ktoś spędził z Mieciodorze przez jakiś czas, a potem, kiedy odchodził, pakował sobie pewne rzeczy do tobołków. To się bardzo często zdarzało. Natomiast Mieciodorze nie przejmował się tym i odpowiadał, no to wspaniale, że coś tam wzięli. Skoro służyli mi przez jakiś czas, no to by było straszne, gdyby odchodzili stąd jak żebracy bez niczego. No, to by było dopiero straszne. Więc nigdy nie szukał tych ludzi, nigdy nie ścigał ich za to, nie oskarżał. Inni ludzie zaś mówili, to są straszni ludzie, powinniśmy poprosić króla, aby ich złapał i skazał na śmierć. No to jest okropna zbrodnia, której się dokonali. Nie możemy pozwalać, żeby coś takiego, żeby inni robili to samo. No, trzeba dać im nauczkę. Oni po prostu jakby marnują te wszystkie cenne przedmioty. To jest tak jak okradanie wszystkich buddów, wszystkich bodhisattvów, wszystkich czujących istot. Oni skończą w jakimś piekle po prostu. Okradanie 3 klejnotów jest przecież jednym z najgorszych czynów. I oni mówili też, że Karmapa nie powinien na to pozwalać. To nie jest dobra szczodrość. To jest szczodrość, która prowadzi tych ludzi do piekieł.
Ale w jaki sposób bodhisattwowie gromadzą swoich uczniów? Bodhisattwowie myślą w inny sposób, działają w inny sposób, myślą zawsze o wszystkich istotach, nigdy nie dyskryminują nikogo, nigdy nie rozróżniają na gorszych lub do lepszych. Oni również chronią ich przed nędzą, przed ubóstwem. Zawsze ochraniają te istoty również przed tego rodzaju właśnie rzeczami, jak ubóstwo. Więc dla kogoś takiego jak Micia Dorje, który praktykował względną i ostateczną bodhisattwę, i on praktykował ją nie tylko w tym życiu, ale też w wielu poprzednich żywotach. Więc on po prostu dawał wszystko to, czego ludzie potrzebowali. Jeżeli ktoś potrzebował darmy, dawał im darmy. Jeżeli ktoś potrzebował majątku, dawał mu majątek. Jego intencje były intencjami bodhisattwy. On myślał w zupełnie inny sposób. Kiedy się przebywało w obecności Micia Dorje, bez względu na to, czy było się jego uczniem, czy nie, on po prostu wszystkich postrzegał jako swoje matki. Więc jeżeli czegoś ktoś potrzebował, to on po prostu to zapewniał. Jeżeli ktoś nie był szczęśliwy, to starał się go uszczęśliwiać. Jeżeli ktoś był biedny, to starał się mu dawać rzeczy materialne. On nigdy nie myślał, o to jest moje przedmioty, to są moje dary, to jest moje ciało, to są moje ubrania. Jakby praktycznie nie myślał w ten sposób. Nigdy nikt go nie uraził, nie obraził tym, że coś jego sobie wziął. Mało tego, bez względu na to, jak wiele ludzie, wiele tych rzeczy jakby ludzie sobie brali, im więcej brali, tym bardziej on czuł dla nich współczucie. Tym bardziej jakby silniejsze stawało się jego postrzeganie nietrwałości, pustości. Jego doświadczenie stawało się coraz głębsze. W związku z tym nikogo nie karał. Nie było potrzeby, aby kogokolwiek karać, aby kogokolwiek ścigać za to, aby kogokolwiek krytykować za to, bo to służyło jego wewnętrznemu doświadczeniu, jego wewnętrznemu rozwojowi. Na tym polega ścieżka bodhisattwy. Bodhisattwowie oddają wszystkie swoje rzeczy, również ciało, jakby pożytkowi innych istot. Im więcej jakby inni ludzie sobie brali, tym bardziej tym bliżej jakby Micia Dorje sam w sobie jakby stawał się, tym bardziej zbliżał się do swojego własnego przebudzenia i wszechwiedzy. Więc dla nas szczodrość kiedy my jesteśmy szczodrzy, to myślimy, o te rzeczy są lepsze, te rzeczy są gorsze. Ci ludzie są lepsi, bardziej godni obdarowania, ci inni ludzie są gorsi i mniej zasługują na obdarowanie. Natomiast bodhisattwowie w ogóle w tych kategoriach nie myślą. Nie, oni nie dyskryminują. Oni nie rozróżniają ludzi na lepszych i gorszych. Nie rozróżniają rzeczy na lepsze i gorsze.
Więc z punktu widzenia bodhisattvów, 야와 매비 균선 가르레스타나 저주스나바 첨부 디즈가 단기 공도 슈바는시 więc oni widzą 진솔라 to 서비 tak, 야와 że 가르레 cokolwiek 스타바르 robimy, 자삼지 i jeżeli 군주 praktykujemy 쳔제 디셈바 단기 szczodrość, 전주 która 첨부 jest, 야나 której 세계 towarzyszy 동이 bodhicitta i 동이 której 싸워 towarzyszy 따주 수기 거네 pogląd 역사 pustości, 가르 którym 따주 towarzyszy 따주 pustość, 이게 거네 지심버제네 to 아니 każde tego rodzaju działanie, każde tego 진솔라 서비 rodzaju 야와상 szczodrość, każde tego rodzaju 따주 지심버 obdarowanie 거네 지와나 prowadzi, 유사 때려 przybliża 지와 nas 동세기 do 유사 przebudzenia. 된 담버 정식 주버지 매바 식사 다이네 군주블레야 상계 토백이 체도 Aby 초상계 rozwinąć 미텔라 되네 z 상계 jego 나라 z perspektywy 진진이나 니 bodhisattwy, 체버리나 봐 czy obdarowujemy 통제 Buddę, czy 요하네 obdarowujemy 진짜 이거 czującą 동네 istotę, 따가래 이 두 to jakby nie ma 아니 znaczenia, 다들 nie ma 지며 różnicy pomiędzy 토백이 tymi 요하네 고네 jakby 린주산에 e, tymi osobami. Zasługa, którą gromadzimy w ten sposób, jest taka sama. 미기도지 고랑 Jeżeli temu naszemu obdarowaniu towarzyszy pustość. Inni ludzie byli bardzo nieszczęśliwi i bardzo krytykowali tą sytuację, że inni zabierają różne rzeczy, biorą sobie jakiś posążek i odchodzą. Natomiast Michio Dorje nie przejmował się tym. Uważał, że to jest dla niego korzystne, dla niego dobre, dla jego własnego przebudzenia jest dobre. 라메기 꾸주 사제 취센백이 니미디조 갈리갈리 하고 자체 라메기 꾸주 사제 Dla niego było to powód, aby odczuwać głębsze współczucie dla tych istot, 구고로 샵지 슝게 디즈기 체당 aby praktykować brak przywiązania, bez względu na to, jak źle ludzie wokół niego się zachowywali, jacy byli przywiązani, jacy byli zazdrośni, jacy byli zachłanni. A on, widząc to, rozwijał tylko coraz więcej współczucia i rozwijał swoją szczodrość jeszcze bardziej. Było najprawdopodobniej tysiące ludzi w jego otoczeniu, w jego obozie, którzy korzystali z jego szczodrości i jego zasługi. Karmapa dawał im wszystko, czego potrzebowali, chronił ich przed ubóstwem, chronił ich przed głodem, przed zimnem. Szczególnie kiedy ktoś był chory, to jakby zapewniał lekarzy, lekarstwa, opiekę i tak dalej. W różnych klasztorach, które odwiedzał, jakby dawał tym klasztorom, szczególnie w tych, których praktykowano, studiowano, dawał na przykład pościel, dawał różne rzeczy do jedzenia i picia. Właśnie kiedy ktoś był chory, to zapewniał lekarze albo ofiarowywał cieplejsze ubrania i tak dalej. Również jeżeli ktoś potrzebował, to ofiarowywał i konie, i osły, i różne inne zwierzęta, które mogły na przykład nosić jakieś rzeczy. On po prostu opiekował się nimi tak, jakby opiekowali się tymi ludźmi rodzice, a nawet lepiej. Michio Dorje jakby starał się praktykować wszystkie 6 paramit w najlepszy sposób i w ten sposób praktykował szczodrość. Więc na tym dzisiaj kończymy. Jutro mamy dzień wolny, wracamy do nauk pojutrze. Najprawdopodobniej będę mówił wtedy o dyscyplinie, i o pilności, i o etyce. Są pewne rzeczy, które powinien był powiedzieć już w zeszłym roku o wielkim obozie Karmapy. Nie wiem, czy zdążę. Chciałbym powiedzieć o tym w tym roku i o czarnych pigułkach Karmapów. Myślę, że dobrze jest
myślę, że dobrze jest omówić ten temat tych czarnych pigułek, bo on też jest powiązany z Michio Dorje. Jego głównym uczniem był Shamar Kunchok Yenlak, więc to był jakby czwarty szamar. Mówiono, że wtedy mówiono o tym, że było dwóch szamarków, że było dwóch i dobrze by było opowiedzieć o tym może i o tym jak Michio Dorje zadbał również o tego drugiego kandydata na szamarpę. Więc to są tematy, które chciałbym jakby omówić w tym roku, żeby jakby zakończyć te nauki. Więc zobaczymy, na ile starczy nam czasu. Kolejny wykład pojutrze.